State asigi laumi singda Chakhao Angouba thahanaba Agriculture Department ta thaurang taure haina Agriculture Department ke Director Peter Salam na lauthokpaga loinana Imphal West ahanba oina Agricultural and Processed Food Products Export Development Authority APEDA gi makhada Chakhao ge akhanaba high tech mill ama athuba matamda thamlagani haire wafam asi state asigi Agriculture Department na APEDA ga khutsamnaduna Chakhao promote taunabagi pandamda Sanjen Thongda leiba Agriculture Directorate ta pangthokpa nongmagi oiba Capacity Development Program da lauthokibane Tauramaduda Director Peter Namakha Taraduna Manipur puthokliba Chakhao asigi thoidok hendokpa magun amade manamasina maram oiraga India khakta natana atopa leiba kayada thadok pangamle Agriculture Department Kau ICR amadi APEDA gi hotna jamana state asina ngasi Chakhao metric ton lising tara mapa leibak te export tauri Chakhao gi product amadi market asi ngasi di stable oire laumi singna Chakhao thabada akiba amasung chingnaba leitre haikhe state asigi oina hojik yamna hena mathau tariba ase cultivation area hegathanba laumi singda mathau taba input piraga motivate tauduna double cropping tahunbani haiba wafam Peter na thamladuna Chakhao ge high yielding variety thahanba changi Chakhao asi chada kundage kuntra fauba post harvest mangliba ase manghandanaba APEDA gi makhada Chakhao gi oiba high tech mill ama Imphal West hanba oina thamlagani department ki oina so FPC gi khuthangda high tech mill ani thamnaba khanari haike Capacity Building Program Hogdokpagi Thauramatuda APEDA North East Region gi Consultant Saurav Kumar Srivastava APEDA gi Consultant Trivender Chitoria Kaugi Deputy Director Extension Ingudam Bhupendra Yauna Tongan ba KVK Singhe Mihut Laumi amadi entrepreneur kayana sarukyakhe Demand ga production gi chana daba mayam lai ramba mapan dagi demand mayam taksulakba swai dana production che hek lai taba swai da production che mayam lai haraga kadai thadokani khangdaba asiumba chamamnaba gi journey awa journey se khoi lanthuaraga ngasi gi nimitsidadi Chakhao Angouba se nearly 10,000 metric ton maya da puthokpa ngame aduga yamna stable oiba market ama mapan da khoi gi India gi state mayam amadi India gi mapan country mayam da koina yamna stable oiba market ama piba ngame technically koi thaba horpadagi store tobadagi dagi final product tu yorpada koi international gi moina pamdoriba countries na pamdoriba pot to understand tawam daka oi koi Chakhao se yamna commercial value da koi normal change dagi yam hena wangmani koi gi farmers sing gi damak achoba income ma tanba yaba ming sana thammaga masi je koi focus yamna tawba yaba do yam peculiar jo oiba